Mie ayam gerobakan. Nah, diracik-racik. Duka rasanya nama. Enak dong, Mang Onde. Kita racik saus. Aku tambahin kecap. Wah, ini dia mie ayam gerobakan nih. Ayo kita coba. Apa? Yuk. Ya, kita coba mie ayam gerobakan. Nih, itu mie ayam yang suka ke rumah dan udah jadi langganan karena rasanya tuh enak banget. Pakai sempitnya dulu. Ini dia. Pakai kamera depan ya, lihat. Menggiurkan. Kita coba, mari kita coba. Nah, ini dia mie ayam penampakan dari depan. Kita aduk-aduk dulu ya. Wow. Ini tuh mie ayam yang langganan banget. Suka datang ke rumah pakai motor, gerobakan motor gitu, tapi rasanya gak kalah saing sama yang di kedai-kedai. Dan harganya juga worth it, murah meriah dan banyak. Lihat, aku udah racik pakai sambal, saus, tambah kecap. Mari kita coba. Bismillahirrahmanirrahim. Lihat dong minyak. Si Mangnya tuh minyak bikin sendiri, jadi enak pasti ini. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi kebanyakan pakai cabai. Pedes gila. Tapi enak. Pedes enak. Sampai batuk. Sambalnya jos banget, Mang. Ini mie ayam favorit. Enak. Enak banget. Enak banget. Dua Mang kulit banget. Potongan ayamnya tuh besar-besar, nggak kaleng-kaleng kan. Ayam banget. Mantul itu. Pedas banget. Pedasnya mantul. Pedasnya jos banget tuh sampai meler. Enak banget. Gua kan potongan ayam gede-gede kan.
Lekoh. Itu salah satu mie ayam favorit aku. Jadi kalau sih emang mampir ke rumah nggak pernah berhenti beli, pasti order. Dan anak-anakku juga suka banget. Mereka juga lagi makan di depan. Aku ngonten di sini. Itu mie ayam Mang Unde. Dia tuh buka juga di rumahnya di Darawati kalau nggak salah. Ini yang favorit pokoknya mah. Pedes gila. Ayamnya jumbo, sayurnya seger, mie-nya enak banget. Ini enak banget, nagih mie. Oke. Oh, kepedesan kan tadi sambalnya banyak banget. Sampai enak seger makan di siang-siang atau di hujan-hujan juga cocok ya. Aku mau habisin mie-nya sambil nemenin anak maju ke depan lagi. Pokoknya nonton terus ya video-video aku. Terima kasih. Bye.